I mean, Ken knows what's a scale. Oi. Max Fiste. Csak törő maha mint. Olyan dagán. Sop. Mi legyen most nagu liiotulosan? Ja, nagu... Maus 1 ja maus 2 ja siis paremale vasakul üles alla. Aha. Mis moodi ma sellega kinni võtan? Vajutad kas maus 1 või 2 ja maus 3 samal ajal. Et siis liigutad. Et siis võib miinus 100 000. Aga lähen. Onk. Me oleme vaesed. Ma räägin, see ei ole üldse lihtne. Me oleme vaesed. Me liigutame valet asju. Vaata, me oleme liigutanud. No kus see pood on? Siin ei ole see pood. Ma olen kinni kus.